No kuv qhia txog cov lej has uas muaj cud na yom. Ces qhab tom lej has ces yog tsis muaj cud no ces nws yeej ngaij li kuv qhia los khiv ua ntej ntawd ngaij xwb, tiam sis yog cov muaj cud no ces nws yuav muaj las kas los cwj zog me ntsis ces yuav nyuaj zog lawm no na. Tiam sis yeej tseem los has, yeej tseem rov qab los phua pha txog cov las kas qub ntawd tas li, tsuas yog tias nws muaj cud mus lawm xwb, yus ho yuav li cas thiaj li raug lawm xwb na yom. Ces los lwb caj qhaub kos no ntej no nws muaj hub beb xws li uas tsib hub beb no xwb na yom. Xws li qhov ib no, tua taab has no muaj cud, tua has ho tsis muaj ne, yog li cas na yom. Hub beb thib ob no, tua taab has no ho tsis muaj lawm, tus thib ob no mam muaj, yog li cas na yom. Mas no qhov thib peb no yog tus tua taab no los muaj, tua has no los yeej muaj ib yam nkaus, tiam sis nws muaj cuv mus ib tug, cuv mus ib tug txhais tau tias no cuv mus tsawg tus ces no yuav tsum cuv mus tsawg tus no na, hub beb no na. Ces no yog ob tug los no yeej yog ob tug, ces yeej yog tib las kas ib yam no nkaus thiab. Ho yog qhov no ne, xws li tias tus no los muaj, tus no los muaj, tua taab los muaj, tua has los muaj, tiam sis mas tua taab no ho muaj ob tug cuv mus ob tug lawm, ho tua has no ho cuv mus ib tug xwb, no ho yuav zoo li cas? Ho qhov thib tsib no yom, las kas thib tsib no ne, ob tug puav leej muaj, tua taab los muaj, tua has los muaj, tiam sis mas no tua taab ho cuv mus ib tug lawm xwb, ho tua has no ho cuv mus ob tug no txhais tau hais tias tua taab no cuv tsawg dua tua has no na. Tua has no ho yuav zoo li cas no yom, tua has no cuv ntau dua tua taab lawm. Ces los lwb caj qhaub kos lawm yom, lwb caj qhaub kos no na, qhaub kos no yog rau plaub. Yam li tias kuv nyob tus yaj no los mas kuv muab cov lej kom nws tsis zoo nkauj nws nyuaj nyuaj yom, tab sis nej mus pom xib hwb muab lej rau nej, nej mus cawb lej mas lawv muab cov lej zoo nkauj los xwb vim tias lawv kuj xav kom nej nkag siab xwb ces tau lawm no ces lawv muab cov lej ngaij los thiab xwb. Thiab tsis tas li ntawd los yeej muab cov lej zoo nkauj los xwb. Las kas lej has no mas tham mab das mas tau nej pom los xub nais lawv tsis muab tus me has tus loj li los, nais qhuas tus ci nws xis vim mas nws yeej yog muab qhov loj los faib thiaj li tau rau cov me xwb yom, yeej tsis muaj ib zaug tias me coj los faib, yeej muaj thiab tiam sis nws xis vim ci ntawm nws muaj tsawg tsawg xwb. Xws li tias ib qho me me xwb yuav coj los faib sawv daws no mas nws yeej tsis tshua muaj yom. Tiam sis yeej muaj tej zaum thiab tiam sis tsawg tsawg xwb no xav. Ces yeej xub lam muab qhov loj los faib rau qhov me xwb thiaj li tau, yog me lawm faib tsis tau no. Ces los lwb caj las kas no na, las kas mas nws muaj nyias ntau tsav ntau yam yom. Ces kuj tsis paub tias lwm tus ne ho muaj las kas li cas lawm, sis suppose li ntawm kuv kawm los ces yog muaj cuv ntawm tua taab no ho tua has no ho tsis muaj no ces koj kom ngaij ngaij ces koj tua tus cuv no pov tseg xwb, es thiaj li tsis xav xoom xwb no na. Ntawm kuv na yom, ces koj tua tus cuv no pov tseg lawm ne txhais tias tsis muaj cuv lawm no na. Tiam sis las kas tua cuv ne zoo li cas no na, ces nws cwj zoo khev lav qhov tias tua cuv lawm ho zoo li cas no xwb ces has ces yeej rov qab has li qub xwb os. Ces tua tus cuv no lawm no ces cwj hais tias nws cuv mus tsawg tus no yom, cuv mus tsawg tus tom tua taab no no. Ces cuv mus ib tug ces los twj ib lub xum tom tua has no no xwb na. Cuv mus tsawg tus ces twj tsawg lub xum, xws li yog cuv ob tug ces twj ob lub xum no. Vim tias tus tom no mas nws tsis muaj cuv tiam sis tus no muaj, tua taab muaj tua has tsis muaj. Ces thaum no nws kais pes 645 has rau 240 lawm. Txhais tau tias 645 lub txiv qaum faib rau 240 leej, ib leeg yuav laib tsawg lub lawm los ib leeg yuav laib li cas lawm no. Ces las kas ngaij li has dhau los ntawd yom, phwj tias tsis muaj npaab xuj 240 no yuav mus khu nab tsi thiaj tawm 645, nws tsis muaj npaab xuj li no. Ces rau koj xav nyuaj heev yog koj mus xav npaab xuj xwb. Ces las kas lawv khev lav ces thiaj li tias muab ob tug no tso tso, muab ob tug no tso pov tseg tso, rau qhov tias muab tso cia xwb es koj mus xav tus kawg nkaus tom no thiab xwb kom ngaij ngaij rau koj xwb na. Ces xwb tias koj muab ob no, tom no tshuav rau, tom no tshuav ob, ces ob no khu nab tsi thiaj li tawm rau, ob khu peb, ob khu peb. Tiam sis yog koj keej tiag tiag na, koj ntsia no na, koj ntsia tias yog thaum koj los txog hab ntos no ces koj tias koj muab peb rau, yog koj tsis keej ces koj kuj khu ntawd seb puas kais, yog tias kais ces koj mam muab tus kom me zog peb no xwb. Ces tus me zog peb no yog tsis yog ob xwb. Tiam sis mas muab peb sim seb puas laib tso, seb has puas laib, peb no puas yog tus has laib tso no. Xam khu xum, xum, xam xij, xoom, xam xoom hub, ces nws kais ne, yog koj muab peb no khu 240 no nws kais, nws laib 720, nws kais 645 ces lov tsis laib ne. Lav kas no thiaj li peb no tsis laib ntawd ces muab ob, ces muab ob ces xoom, xoom xum, xum, xoom xij, txhais tau tias me dua lawm, me dua ces Lauv laib lawm ces txhob tias ham ces laib ces ob lawm, ces no yog tsib, no yog rau, lej lauv na, lej lauv xwb. Ces tsis qhia lej las kas lauv lawm, nej paub lawm. Ces no tshuav ib. Ces muab no, yog koj ham thwj no mas thaum tawm los qhov no mas yuav tsum ham tsis laib tus no li los cwj qhov ntawd na. Yog tias thaum tus xej no tawm los yog tseem ham laib no xyov tias koj muab tus no tsis raug lawm. Tiam sis no 165 xwb ham tsis laib 240 lawm, nws me dua lawm na, me dua ces ham tsis laib, xyov tias faib tsis laib lawm. Ces thiaj li yuav los qhaub las kas tias yog ham tsis laib lawm ces yuav ua cas thiaj li muab qhov me me no coj los ham tau rau peb cov ntau lawm. Ces yog xoj npeej lawm xwb, xoj npeej me me hauv lawm xwb ces thiaj li las kas ntawm vib thaj xaj ces thiaj tias yog ham tsis laib lawm ces kom koj teej xum no rau kom nws loj na, qhov las kas na, teej xum no rau kom nws kais pem tus lej loj loj thiaj ham laib. Tiam sis es yuav ua cas thiaj paub tias twb loj loj lawm tseem yuav ham laib npaum li qub thiab no ces xyov tias nws tsis thwj qhuam ceem ces lawv thiaj tias yog ntawd ces cuv, muab cov nyuaj ntawd ua cov cuv mus, es kom tias yog cov tsis tes lawm no. Las kas ntawm lej cuv no ces tam sim no nws kais pem 1650 ces nws loj heev lawm nws thiaj li ham laib 240. Ces xav nyaj nyaj xwb yom, xav nyaj nyaj tias yuav yog tus lej dab tsi los tso rau qhov no kom khu rau 240 no thiaj li tawm qhov no tsis pub kom kais qhov no xwb, kom phau di qhov no los yog kom me zog qhov no xwb xwb. Ces tso ob tug qhov no koj yeej tso ob tug tas li na, nyob ntsoov muab plaub tug lej kom lab nws yog muab ib tug los ntxiv qhov no los koj yeej tso kom tas li, koj tseg tib tug tom kawg no xwb, xav xwb, vim tias tom kawg no twb yog tus muaj npaab xuj xwb. Yog ob tug lawm ces qhuam ceem ntawm peb npaab xuj ces txhais tau tias muaj npaab ob los yog tias npaab xum npaab ib no mus txog npaab cuaj xwb ne, txhais tau tias muaj ib tug lej xwb ne, npaab xuj na. Tiam sis yog muaj ob tug lej no ces nws tsis muaj npaab xuj txog ob tug lej ces nyuaj nyuaj rau koj, ces koj thiaj yuav tso tas li, txawm muab tsawg tus tom no los tso, tseg tib tug no xav xwb. Ces yog koj tso tom no ob tug no ces koj yuav tsum tso hauv no ob tug thiab xwb na. Koj tab tom hais qhov no ces koj hais qhov no xwb, txhob mus hais lwm qhov li. Ces tso ob tug ces ob no yuav khu dab tsi thiaj tawm 16? Ces ob khu yim xwb. Ob khu yim tiam sis koj muab yim rau seb puas laib thiab. Thaum koj xav tau tias ob no khu yim tawm 16 tiam sis yog muab yim coj los khu rau peb tug lej no tas yog tseem kais cam no saum no ces txhais tias yim no tseem tsis tau yog tus laib thiab. Tsis yog tus ham laib ces yuav tsum yog tus me tshaj tus yim no yog xya lawm xwb. Yog muab xya rau tseem loj zog ces yog rau lawm xwb ces tsis noj nws ob tug no li na, las kas khem las ntawm kuv no na. Ces yim no khu xum tawm xum, yim tawm 32, yim khu plaub, tsib peb, ces tawm 19. Txhais tau tias tsis laib. Tsis laib ces yim tsis laib lawm ces koj muab xya no na. Mam ua kom nej nkag siab kom nej lwb khe, thaum nej lwb khe lawm ces nej yuav ua nrawm dua lawm. Kuv qhia no mas kuv qhia nej qeeb zog los kom nej nkag siab xwb na. No ces xya khu xum tawm xum, xya khu plaub no, 28, xya, xya khu plaub tawm 28, xya khu ob tawm 16. Tam sim no nws kais lawm thiab, qhov no yog 1650 xwb, qhov no 1680 ces nws kais qhov no na, nws kais 50 80 no nws kais lawm tseem lauv tsis laib thiab, ces xya los kuj tsis tau yog tus zoo thiab, tsis yog tus laib thiab, yog rau. Muab no rau khu rau 240 ne. Tam sim no laib lawm, nws yeej tsis noj nws caj ob tug nqis los ntawd li na. Txawm qhov no mas twb yog lej tsis zoo nkauj xwb, yog lej zoo nkauj ces yeej tsis noj nws tus ntawd thiab, me zog nws tus yus xav los ntawd li os. Ces lauv lawm xwb, yog tias laib li no rau qhov 1440 ces nws me dua lawm, lauv xum no no na yom. Yuam kev lawm, qhov no yog xum, qhov no tsib rau plaub tshuav ib xwb na, xav zoo na, txhob yuam kev thiab, loos me ntsis lawm xwb. Qhov no yog tshuav ob, xum, ces tshuav 210 lawm ces nws ham tsis laib rau 240 lawm. Ces yog koj xav ham ntxiv mus ces lav kas ces yeej yog tej xum xwb, koj xav nyob ntawm tus xib hwb kom neb nam kom koj ham xwb yom. Tiam sis tam tham mab das ntawd ces yeej yog tsum yuav ham kom txog peb tug lej yog cuv no na, peb tug ntau tshaj plaws ces tsib tug xwb. Yog tsib tug los yog tias nws tsis qhaj lawm tsis xej xum lawm ces nws yeej tsis xej lawm. Ces kuv yuav ham peb tug rau nej saib. Xws li yog koj ham tsis laib lawm no ces lav kas ntawm toj pais no ces koj yeej tej xum nkaus lawm xwb. Ces koj tej xum no ces nws kais pem 2000 no ne, ces rov qab ua li qub rau thiab xwb. Koj muab ob tug no tso ces tso ob tug no thiab xwb. Ces xws li tias ob no yuav khu dab tsi thiaj tawm 21? Ces muaj ib co los Xav xum rau qhov no, ob no khun 10 es tawm 20, los yog tias ob yuav khun 21 os no mas tsis yog lawm na. Vim hais tias ob qhov no mas koj tsuas muaj kas tso tau ib tug lej xwb na, tsis muaj kas tso tau ob tug lej tib zaug hais tias koj yuav xav tias muab no los khun no es yuav muab ob tug lej tso tib npag qhov no khun kiag, lav kas nws tsis muaj li ntawd. Ces phwj hais tias yog tias ob no tsis muaj, ob no khun dab tsi no thiaj tawm 21 na yog vim tias ob lub xus no koj muab tso nrog ob tug lej no kom txhob nyuaj nyuaj rau koj lawm xwb no na. Ces koj tus lej loj tshaj plaws yog cuaj xwb na, ces txawm tias koj yuav tsum muab cuaj xwb, vim tias ob no tsis muaj kas yuav khun 10, rau qhov 10 no mas nws yog ob tug lej na yom, tsis muaj ib zaug tias koj yuav muab ob tug lej coj los tso pw, qhov no tsis muaj li. Ces yog tus loj tshaj plaws yog cuaj xwb, ces muab cuaj khun seb ho zoo li cas yom, yuav kais los tsis kais no. Ces cuaj khun xus. 20 tam sim no nws kais na yom, nws kais xws li koj muab cuaj no khun 240 no nws tawm yog 216 xws 2160 no nws loj tshaj qhov saum toj ces nws lov tsis laib lawm, nws lov tsis laib lawm. Vim tias qhov no xus xus no rau xus lov tsis laib lawm ces txhais tau hais tias cuaj los tsis yog tus ham laib no na. Ces yog twb cuaj tsis laib koj tseem muab 10 ces haj yam phiv mus deb, ces yuav tsum muab yim lawm xwb. Yim los sim seb zoo cas. Yim, ces yim ces laib vim tias qhov no 1900 xwb, qhov no yog 2000 lawm ces loj dua ces laib lawm. No tshuav xus, no tshuav, tau tias tshuav 180 lawm xwb yom. Ces yog koj xav ham tuaj mus ces twb xus ntxiv xwb xiab vim tias qhov koj tawm los no nws ham tsis laib qhov no lawm. Ces yuav tsum thwj os, yog tias koj lov los tus no tseem ham laib tus no ces tsis raug lawm na. Ces ham tuaj pais yuav li cas? Lej nyuaj luaj, 1800 tias ham rau 240 tiam sis nco ntsoov tias tso ob tug no tas li, tso ob tug no tas li thiab. Ces tshuav 18 yom, ob khun dab tsi thiaj li tawm 18 ces ob khun cuaj raws li koj xav. Tiam sis koj yog koj keej koj xav tias kawg hais tias puas tas ob no khun yim no nws twb tawm 1920 na, yog koj tseem muab cuaj ces nws tseem loj tshaj qhov no lawm na, ces tus no nws twb tseem me tshaj ces nws yeej tsis laib li. Ces yog muab yim twb tseem tsis laib vim tias koj twb pom tias koj muab ob no khun yim nws twb tawm kab no lawm na, ces yog koj yuav sau kab no rau no dua ces nws yeej loj dua tsis laib lawm ces yuav tsum yog xya lawm xwb no. Xya rau xwb ces xya khun xus, xya, koj muab xya khun rau 240 ces tawm 1680 ces xav tias me dua ces laib lawm, xus. Txhais tau tias koj ham ces xej 120 yom. Ces qhov lej no ces kham toj ntawm nws ces yog 2.687 no. Ces nws tseem tshuav tus xej, txhais tau tias nws ham mus tsis tau kawg yom. Ces tas li no lawm xwb, yog koj xav ham tuaj mus ces tsuas twb xus twb xus ham ham mus lawm xwb. Ces yog nyob ntawm tus xib hwb neb na kom koj ham, yog tias xwb tias ham peb tug xwb tau lawm no ces peb tug xwb, yog tsib tug no los koj kuj ham mus ob tug ntxiv seb puas qhaj. Los hais tau qhov qhom no yom, qhov qhom no mas tua taab tsis muaj cud tiam sis tua ham muaj cud no ho yuav li cas no yom. Ces tua ham no muaj cud ces nco ntsoov hais tias lav kas khev lav ntawm kuv mas tua cud nkaus xwb na. Tua cud ces txawm qhov twg muaj cud los tua cud ua tseg kom tas xwb kom thiaj tsis xav xoom xwb. Ces tua cud no, no ces cud mus tsawg tus? Yog cud mus tsawg tus tom no ces los teej tsawg lub xoom tom no xwb, cud mus ib tug ces teej lub xoom tom no xwb. Ho yog tom no cud no ces tua tom no los mus teej xoom tom no. Ces tua tom no lawm los teej xoom no ces tam no nws kais pes 320 ham rau 126 ces ham puas laib no thiab yom. Yog tus no tus lej no loj tshaj tus no thiaj ham laib os, yog tus lej no me tshaj tsis laib thiab os, nws muaj vib thi mus keb khais kom ham laib thiab. Ces tam sim no ham kuv yuav tsis qhia vib thi ham tias yuav laib xav tias laib li cas li cas lawm yom. Ces ham ceev ceev kom nej nkag siab lawm xwb, nej nkag siab tias ham yog li cas lawm tsuas qha qhov tias yog muaj tus cud no yuav ua li cas no xwb na. Ces laib li no lawm ces nco ntsoov tias tso ob tug no thiab xwb, tso ob tug no. Ces tam sim no nws Laib 68 yom. 68 ces ham rau qhov no. Tam sim no nws ham tau li no yom, koj ham mus peb tug cus tom qab no tawm ces tseem tshuav tauj pais, yog koj yuav ham tauj pais na yom. Tiam sis mas nws phum xej yog, tus xej yog 86 yom, ces nws laib yog 2.539 no. Ces yuav neb ib qho qhov no ntxiv yom, ib yam 2.539 no mas tej tug mas lawv, tej tug xib hwb na yom, raws li kuv kawm los mas nyob ntawm tus xib hwb nyiam hais thiab xwb, tiam sis mas 2.539 no na yom, mas lawv kam lej tiag tiag mas yog lawv aj kom raug mas hais tsis laib hais tias 2.539 na, yuav tsum tias 2.539 no xwb. Vim hais tias ua cas hais tsis laib qhov no, cus cov no mus lawm ces nws hais tsis laib hais tias nws yog huam xiv, yog huam, ib yam peb suav suav huam noj huam xiv huam huab tej no nws suav tsis laib li ntawd lawm, nws hais ib tug ib tug ib tug lawm xwb. Ces yog vim li cas hais tsis laib li ntawd no mas los piab tiag ib qho hais tias, koj hais tias no yog 2.539 no mas koj sim piab tiag rau qhov tias 2.6 xwb ne, qhov twg loj tshaj no. Ces qhov no yuav tsum loj tshaj lawm, vim tias lawv saib tus tsib no thiab tus rau no xwb. Ces yog tias no yog cuv mus yog rau ces no yog cuv tsib xwb ces qhov no loj tshaj lawm ces thiaj li hais tsis laib tias qhov no yog 539. Tham ma das 539 mas yeej yuav tsum loj tshaj rau xwb. Tiam sis yog vim li cas rau no nws xam maj loj tshaj peb tug no lawm no ces thiaj tias yog ntawd ces aj qhov no tsis raug lawm, yuav tsum tias 539 no xwb. Li ntawd ces suav qhov tauj pais yom, qhov tauj pais yog, qhov tauj pais 86.3, rau. Qhov no yog hais txog tias tua taab muaj cus, tua ham los muaj cus, yuav ua li cas thiaj ham tau yom. Ces nyaj nyaj xwb, kheev lav ntawm ces ntawm kuv na yom, ces tua cus pov tseg tas li xwb, kheev lav ntawm kuv na. Tiam sis mas tua lav kas tias yog ob qho muaj cus no ces koj tua seb thaum koj tua cus tom no ces tua tom no nrog thiab, ces koj saib seb zoo li cas. Koj saib yog hais tias tus no los muaj cus, tus no los muaj cus no ces koj saib seb tog twg nws cus ntau tshaj xwb na yom. Yog tog tom no cus ntau tshaj no ces thaum koj tua tas no ces seb nws kais mus tsawg tus ces koj los twb tsawg lub xum ntawm no xwb os. Mas qhia qhov tauj pais ntawd yog, tiam sis kuv lab nis no tsis laib twb xum rau phab twg li, yog vim cas tsis twb lawm, vim tias ob tog muaj cus du lug lawm thiab nws cus mus caus, lawv tias caus no yom, caus tias thauj kas lawm, cus mus thauj kas lawm, no cus mus ib tug los no kuj cus mus ib tug lawm xwb. Ces nws ib ib ces caus lawm ces tua cus pov tseg xwb los tau lawm no. Ces thaum tua cus tas ces nws kais pes 863 ham 282 lawm. Ces ham lawm xwb yom, lawv ham ces ham li kuv ham. Ham qhov no li nej yeej nkag siab lawm ces kuv hais lav kas lawm xwb, kuv yuav tsis ham lawm vim tias ham no ces yog nws xiam ves las lawm xwb, yus ham tau li kuv ham ntej los ntawd ces yeej ham tau li lawm, txawm lej ces yeej muaj lej ib txog lej xum txog lej cuaj xwb ces ua mus ua los cov lej qub xwb ces yog nkag siab lav kas lawm ces nyaj nyaj lawm xwb. Ces xws li tias tua taab no los muaj cus, tua ham no los muaj cus, tiam sis mas tua taab no ntau, ham cus mus ntau dua tua ham no, ces tsis txhawj li, koj tua cus thiab tua cus no pov tseg no ces koj suav qhov no nws cus mus ob tug tab sis qhov no cus mus ib tug xwb no ces koj los twb ib lub xum ntxiv xwb no, koj los twb ib lub xum ntxiv kom nws xab mawm phaj no, xab mawm phaj xws li tias no los kuj yog cus ob tug lawm tiag, no los kuj cus ob tug tiag ces thiaj li xam maj tua tau tus cus no pov tseg no xwb. Ces tau lawm ces tam sim no nws kais pes 9464 ham rau 870 lawm. Ces ham mus lawm xwb ces lav kas ham ces yog ntsoov tias tso ob tug no pov tseg, tso ob tug no cia xwb, xav tias tus yim no yuav khu dab tsi thiaj li tawm. Qhov no mas los yav ib qho ntxiv lawm koj ntsia na, tsis yog tias yim no yog los khu dab tsi thiaj tawm 94, tsis yog lawm, koj yuav tsum ntsia peb tug ua ntej no seb ham puas laib tso. Koj ntsia peb tug no ham laib lawm vim tias 946 xwb, nws twb ham laib 870 xwb ces nws twb loj tshaj tus no lawm ces koj yuav tsum muab peb tug no coj los ham ua ntej tso. Koj muab peb tug no coj los hais ua ntej tso, ces ib pliag tus plaub koj mam los ham lawv qab na. Ces xws li koj muab ob tug no tso ces koj tso ob tug no, koj tso tus plaub thiab tus rau no cia xwb, tus plaub puag thaum kawg no mas txhob maj hais nws li lawm, ib pliag ham tas cov no tso mam los hais txog nws os. Ces qhov no nyuaj zog ham nej saib os. Xws li koj muab tso tas lawm ces yim no khu dab tsi thiaj tawm cuaj, ces yim khu ob tawm 16 kais lawm ces tsuas yog ib lawm xwb. Ces tawm yim xya xum lub, tawm rau. xya, xu, yog, ne, ces thaum xeb 76 lawm xwb ces tsis laib lawm ces koj thiaj li muab tus plaub nqis los pab lawm na, las kas ntawm ces koj mam, yog no koj mam muab tus plaub nqis los pab os. Muab nqis los pab ces nws kais pes xya, qhov no ntxiv mus ntsia 764, koj muab tus plaub nqis los pab lawm yog ces las kas nqis los pab no mas nws muaj ib las kas no ntxiv os. Yog thaum twg koj muab ib tug saud nqis los pab na yog, tiam sis nws tseem has tsis laib thiab na, vim tias puas tag xeb 76 tiam sis muab tus plaub saum no nqis los pab nws kais pes 764, tiam sis nws tseem has tsis laib 870 thiab vim tias nws tseem me tshaj qhov saum no thiab. Tua taab no tseem me dua tua has thiab no ces, tab sis koj twb muab ib tug los pab lawm no ces qhov las kas no ces cwj hais tias muab ib tug los pab lawm tiam sis has tsis laib yuav ua cas? Muab ib tug los pab lawm has tsis laib thiab ces twb xum rau phum has tso, twb xum rau phum has ces qhov no yog qhov lawv tsis cwj lawm ces yuam kev loj tshaj plaws rau qhov no li na. Twb xum rau phum has tso muaj dab tsi mam li hais txuas ntxiv mus na yom. Ces twb muab xum no rau phum has tso, ces thaum twb no tas lawm ces mam los hais ntxiv tias twb has tsis laib yuav ua cas thiaj has laib ces kawg rov qab li los yog twb xum rau qhov no kom qhov no loj zog, loj dua qhov no es kom has laib lawm xwb. Ces las kas twb xum kom has laib no mas nco ntsoov tias twb xum cud no, cwj qhov tias twb xum tom tua xej no yog muab hais na yom, los tias tua taab has na, qhov no nws kais pes tua taab has no na. Ces twb xum ntawm tua taab has no ces cud, nco ntsoov li ntawd na. Ho yog hais tias muab tus lej saud nqis los pab es has tsis laib no ces twb xum tom phum has no na. Vim hais tias cas ho sau lub xum ntej mam cud, vim tias koj muab nqis ua ntej los lawm koj mam li twb xum rau no na. Ces thiaj li yog lub xum ntawd mam cud ces qhov no ces kuj ib yam lawm xwb thiab. Koj tso ob tug no ces koj kuj tso ob tug no no xwb. Ces thaum koj tso ob tug no ces koj has tias yim no khum dab tsi no yom thiaj li tawm 76, ces los mas xuj dua thiab xwb. Ces yim khum cuaj loj tshaj plaws yog cuaj yom. Yim khum 10 tsis laib, tsis muaj ib zaug koj khum ob tug lej tso rau qhov no loj tshaj plaws yog cuaj xwb. Ces koj mam li tias yim khum cuaj no tawm 72. Tiam sis mas qhov no koj xav ntej mus xwb ces koj muab tus cuaj no khum tag nrho qhov no seb puas loj tshaj qhov no los me tshaj. Tsis pub kom loj tshaj qhov no li na. Ces xum ne, tam sim no nws loj tshaj ne. Nws loj tshaj, nws kais pes 7800 ces nws loj tshaj 7600 lawm ces txog tias cuaj los twb tsis yog tus has laib lawm thiab, tsis yog phum ntawm nws thiab, yuav tsum yog yim xwb no na. Ces yim thiaj yog tus has laib no ces koj muab yim coj los khum no ces ces laib lawm. Rau qhov nws laib yog 6900 lawm xwb ces nws has laib ces koj los no tawm los yog dab tsi yog has tsis laib, yuav tsum has tsis laib li na. Lav kas yog koj ua thwj tiag tiag ces twb xum ces rov qab has toj has toj lawm xwb. Ces thaum koj twb muab xum no ces tsis tham yuav cuv li lawm vim tias koj twb cuv ib zaug lawm no na. Cwj qhov tias koj cuv ib zaug lawm no ces ib qho lej no nws tsis pub koj cuv ob zaug na. Ces koj twb cuv ib zaug no lawm no ces ib pliag txawm koj los qhov no los koj los tawm los yog tawm 680 lawm xwb nws has tsis laib, 870 lawm no ces has tsis laib ces koj xav kom has laib ces koj twb xum ntxiv xwb tiam sis nws tsis cuv lawm. Vim tias nws twb muaj tus cuv no lawm no, lav kas ntawm nws yom, ces cuv ib tug xwb tau lawm ces cia li has, cia li hais kiag tus lej no mus lawm xwb ces rov qab tso ob tug, tso ob tug, ces rov qab hais tus yim no khum dab tsi thiaj tawm 68 no mus. Ces tso no tus kuj mus cuv peb tug los yog tsib tug nyob ntawm koj, ces tas li no lawm xwb. Ntawm qhov cos no yom, qhov cos no ces ntsia na, tam sim no tua taab no kuj muaj cuv, tua taab has no yom muaj cuv, tua has no kuj muaj cuv, tiam sis mas npaj no tua has no nws cuv mus ntau dua tua taab lawm, rau qhov nws cuv ob tug lawm, ho no nws cuv ib tug xwb ces nyaj nyaj xwb, khiav lav ntawm kuv ces tua cuv pov tseg tas li xwb. Tiam sis mas tua cuv no ib yam li yuav tsum ceev faj tias tua li cas thiaj yog tua cuv tawm pov tseg los thiaj tsis phiv no yom, thiaj tseem thwj mus na. Ces koj tua no ces koj xav kiag seb phab twg cuv mus ntau dua xwb, yog phab tom no cuv mus ntau dua lawm ces koj tsum los twb lub xum kom xab mawm phaj. Yog yuav hais lav kas tiag tiag mas koj yuav tsum twb xum ntawd koj mam tua. Hais li cas los yeej tau, xws li tias koj yuav tsum twb xum kom xab mawm phaj rau thiaj tua tau cuv no los tau, nyob ntawm koj cwj xwb. Tua cuv lawm ces tom no cuv mus ob tug ces yuav tsum ua kom tom no cuv mus ob tug, tiam sis tom no cuv mus ib tug xwb es yuav muab tus lej dab tsi los ntxiv na thiaj li yog hais tias cuv mus ob tug na, no ces lav kas ces twb xum nkaus xwb na. Teem xum no xwb. Li tias koj teem lub xum no ntxiv tom no kom nws muaj ob tug ib yam li tom no xwb ces koj thiaj xam maj tua tau cus no pov tseg, ces nws kais pes 9380 lawm, los has rau 1284 lawm. Ces tom no ces koj has mus lawm xwb. Ces lav kas has mus ces nyaj nyaj txawm lej txawm ntau npaum cas los nco ntsoov tias tseg tib tug cia nkaus xwb na, tseg tib tug cia xwb, peb tug no ces muab tso cia tso tseg ib tug no los hais nkaus xwb. Ces tam no koj tsum xav kej zoo zoo hais tias 9,000 no nws has laib, vim tias yog tias koj yuav au txij tus yim no los xwb nws has tsis laib lawm thiab os, vim tias 900 lawm xwb ces 938 no xwb ces nws has tsis laib rau 1000 ces yuav tsum yog au tag nrho li lawm. Yuav tsum au tag nrho plaub tug lej lawm ces thiaj li hais tau tias has laib lawm, plaub tug has rau plaub tug, tsis muaj kas tso tus twg cia lawm. Ces no koj tso mus peb tug ces no koj thiaj tso mus peb tug kom xab mawm phaj thiab. Ces muab no ib no khu dab tsi thiaj tawm cuaj na, ib khu cuaj yog thiaj tawm cuaj. Ces qhov lav kas no ces twb yog li cov qub lawm thiab xwb, yog koj nkag siab tua cus no tas ces los hais lej khu, yog koj muab cuaj no khu yog kais lawm ces koj mam li au yim xwb. Au yim, yog koj muab yim los tso yog tseem kais lawm ces koj muab xya xwb, nws yeej yuav tsum tsis noj nws caj peb tug lej no los tso los ces tsum muaj ib tug haum, tiam sis lav kas tso yog kom thwj mas yuav tsum tso tus cuaj tas mas tso tus yim mas tso tus xya, seb tus twg me dua mas thiaj thwj na. Ho yog koj cia li tso tus xya rau no mas tsam pliag tus yim no nws tseem tso laib thiab, lossis yog koj tso yim tsam pliag cuaj tseem laib thiab no mas koj tsum muaj kas tso sim los kom yog koj tsis tau keej koj tsum khu, muab cuaj los tso no khu tawm los ntsia qhov no seb nws luv puas laib tso. Yog tsis laib mas muab yim, yog tsis laib mas muab xya no mas thiaj li laib ib mas thiaj thwj tiag tiag, koj thiaj tsis yuam kev no na. Ces qhia li no lawm xwb kuv yuav tsis has toj lawm. Ces los hais ib qho ntxiv yom, xws li cov kuv qhia ua ntej ntawd tej zaum qhov no yuav ib nyuag txawv zog lawm. Ces phij xej na qhov no na, 35 no yom, lej muaj cus has rau xya yom, tsis muaj cus tiam sis mas nws zoo li no lawm, los ntsia kuv ua no, yog koj muab coj los tab lej khiv laij li no lawm. Ces thaum koj tua tus cus no, no ces twb li lav kas qhia ua ntej los tias tua tus cus tom tua taab no ces tsum mus twj ib lub xum rau qhov cus mus ib tug ces twj ib lub xum rau tom tua has. Ces tam sim no nws kais pes 35, 35 lawm xwb os, 35 has rau 70. Ces 35 no nws me dua 70 ces nws has tsis laib lawm yom. Lav kas has tsis laib, thawj thawj npag xwb twb has tsis laib lawm yuav ua li cas na? Thawj thawj qho koj yuav hais mus xwb twb has tsis laib lawm, koj yuav ua li cas kom thiaj has laib? Ces nyaj nyaj thiab xwb yom, yeej twj xum ib yam nkaus thiab xwb, twj xum xwb. Koj twj lub xum tom no ntxiv na kom ua kom tus tom no loj ces lav kas yuav ua kom tus phab tom no loj, tua taab no loj, has laib tua has ces twj xum thiab xwb. Tiam sis lav kas ces twj xum no mas tsis tias koj nyob nyob koj lam tau lam twj laib, koj twj kom muaj lav kas, koj twj xum lawm no ces lawv tias twj xum nws qhuav twj thawj thawj lub xwb, tsis tau muaj lej dab tsi los nyob qhov no li no ces koj yuav tsum ua ib lub xum no ces koj ua cus no tos tso no na. Lav kas vim tias nyob nyob koj twj xum tiag tiag lav kas mas twj xum cus no, tiam sis mas twb tsis tau muaj dab tsi los nyob no li, koj cia li twj xum cus no ces nws tsis muaj ib zaug tias cus yog dab tsi no ces lawv thiaj muab lub xum no los them rau qhov tias qhov tsis muaj dab tsi no ces yog lub xum, yog xum cus. Ces thawj zaug ces twj xum ces khiam xum cus, yog tus thawj thawj npag xwb. Ces muab no ces nyaj nyaj xwb, npaab xuj tsis muaj 70 yom, xws li tias 70 no koj tsis paub tias 70 yuav khu dab tsi thiaj tawm 350 ces nco ntsoov tias npaab xuj tsuas muaj tib tug lej xwb thiaj nyaj ces koj muab lub xum no tso li kuv qhia ua ntej los xwb ces xya no yuav khu dab tsi thiaj tawm 35 xwb vim tias koj tso tom no mas koj tsum tso tom no thiab thiaj li tsis xav xum rau koj. Yog koj tso tom no koj tsis mus tso tom no li no ces koj tias xya no yuav khu dab tsi thiaj tawm 350 no ces haj yam nyuaj rau koj lawm. Koj tso ib tug no koj tsum tso ib tug no, muab tso cia xwb es xav tus xya no tias yuav khu dab tsi thiaj tawm 35 xwb no ces thiaj nyaj rau koj ces xya no koj twb laib npaab xuj ne yom, xya khu tsib thiaj tawm 35 no na ces koj sim muab tsib los tso no khu tag nrho seb npaum no na seb puas yog tawm li no tiag no yom. Ces tsib no khu xum tawm xum, npaum no thaum koj khu no mas koj tsum khu tuaj kom thoob plaws los. Xya khu tsib tawm 35 os, ces tawm xum, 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 nws sib laus tawm xum ces xej xum ces txog tias tawm qham toj yog 0.5 na, ces koj mam los sau 0.5 qhov no ces nws yog qham toj lawm no xwb na. Leej no mas nws muaj ntau hub npej no yom, ces yuav los a thib npais kom laj iaj txhua txhua hub kas ntawm lej ham rau nej es thiaj tsis muaj npa ham yom, nej coj mus siv thiab cwj tau zoo tiag tiag. Xws li yog tauj qhaub qhom no na, tauj qhaub qhom no yog 18 ham rau 90 na yom, hais tias thaum thawj nej lawv muab kiag qhov lej los rau los yog nej pom qhov lej tus Tua taab no txawm siv loj tshaj tua has lawm ces nws has tsis laib lawm, yuav ua cas no ces nyaj ib yam li kuv qhia los ntej ntawd xwb. Has tsis laib lawm ces nco ntsoov tias has tsis laib ces xav kom has laib ces twb xum rau kom nws loj tshaj thiaj has laib xwb no na. Xws li tias 18 xwb, has tsis laib 90 ces tsum twb xum rau 18 kom nws loj dua 90 no kom nws has laib xwb no ces koj twb xum rau no ces nws kais pes 180 lawm ces nws twb has laib lawm. Tiam sis mas koj nco ntsoov tias twb xum no no ces thaum thawj thawj tsis tau muaj dab tsi no li no ces koj tsum twb xum mam li cuv no, yog koj cia li cuv xwb no ces nws tsis muaj dab tsi nyob thawj no ces nws tsis raug thiab. Ces tam sim no koj mam xav lawm xwb tias npaab xuj 90 tsis muaj, yuav muab xum no tso, muab xum no tso, ces cuaj no yuav khu dab tsi thiaj li tawm 18 xwb ces koj laib npaab xuj lawm ces nyaj nyaj lawm xwb ces ob xwb ces ob khu xum pes xum, ob khu cuaj tawm 18 ces laub, tawm 0.2 xwb. Qhov no 0.2 xwb. Tau pais yog qhov qho yom. Qhov qho no, hub kas no yog ib co lawv kawm txhoob siab siab lawm tiam sis tsis nco qab zoo lawm ces nws yeej tseem yuam kev loj tshaj plaws na. 21 has rau ob no yom, seb laib li cas no na. Ntsia qhov no qhov lawv yuam kev ces zoo li no na. Tus ob no twb has laib tus ob no lawm ces koj ua tus ob no has xwb laib lawm. Ces ob no yuav khu dab tsi thiaj tawm ob? Ob khu ib, ob khu ib tawm ob, ces laub, tshuav xum lawm. Npaj no muab tus ib no nqis los yom, muab tus ib no nqis los ces has tsis laib yom. Ib no has tsis laib ob no ces lawv ib co ces lawv tias ib has tsis laib ob ces twb xum cub. Phwj kom has laib ces twb xum cub yom. Ces ob no khu dab tsi thiaj li tawm 10, ces ob khu tsib, ob khu tsib ces tawm 10 ces laub laib. Tiam sis mas nws phiv lawm nws tsis yog na. Rau qhov tias cwj zoo yam puag ta kuv qhia ua ntej los ntawd hais tias lav kas na, nws phiv qhov no los ne yom. Lav kas hais tias koj xav tus lej no los pab tiam sis tseem has tsis laib no, yuav tsum hais qhov no ua ntej tso na. Koj ntsia no, no yog xum lawm tiam sis koj muab tus lej no nqis los pab na, kom los pab lub xum no no xav kom has laib tus ib no, tiam sis thaum koj muab tus ib no nqis los pab lawm twb tseem has tsis laib no ces koj yuav tsum mus twb xum tso no, lav kas na. Koj tsum twb xum ntawm tua has no tso, phum has no tso, qhov no yog phum has. Koj yuav tsum twb xum ntawm phum has tso, muaj dab tsi mam li hais toj, cwj kom zoo zoo qhov no na thiaj tsis yuam kev. Hais tias thaum muaj ib tug los pab, muaj ib tug xav loo los lawm has tsis laib, twb xum ntawm phum has tso, muaj dab tsi mam tham toj. Xws li koj muab tsawg tus has, koj xav tsawg tus los yeej twb tsawg lub xum no, yog tias tseem has tsis laib na, tiam sis has ib tug xav ib tug no los has tsis laib ces twb lub xum no tso. Ces npaj no koj xav kom has laib mus mas mam li yog lav kas yam li koj paub ntawd, mam li twb xum kom has laib no mam li cub no. Ces lub xum no los caj ntawm qhov hais tias xav nqis los es has tsis laib, ho tus cuv no los caj ntawm lub xum no es koj twb koj no rau no. Ces nyaj nyaj lawm xwb, ob no khu tsib thiaj tawm 10 no ces thiaj has laib. Ces xws li tias qhov no yog phum has yog 10.5 no na. Ces yog tias koj